Ministru Justisa seidauk simu lista kona-ba dadur sira ne'ebé atu hetan indultu iha loron 28 fulan Novembru. Durante ne'e iha komemorasaun loron nasionál sira hanesan 20 de Maio no 28 de Novembro, Prezidente Repúblika sempre fó indultu no komutasaun pena ba dadur sira ne'ebé mak hatudu komportamentu di'ak durante iha prizaun. Ministru Justisa Sérgio Hornai hateten, to'o agora seidauk simu pedidu husi advogadu sira kona-ba prezu sira ne'ebé mak iha posibilidade atu hetan indultu iha tinan ida-ne'e. Maibé governante ne'e hateten, lista dadur sira ne'ebé antes ne'e submetidu ona ba Prezidente Repúblika, balun Xefe Estadu seidauk fó indultu no halo komutasaun ba pena. Ita halo daudaun lista uluk nian sei iha hela Prezidénsia Repúblika iha hela, i se iha tan pedidu ruma ne'ebé mak mai atu bele mai husi advogadu, mai husi sira-ninia família, ou sira-nia reprezentante, husi prizaun rasik, ita sei prosesa buat sira-ne'e para atu bele haree tuir ba iha lei komutasaun penál, pena ninian no mós ba iha lei indultu ne'e rasik. Mas sira-ne'e hotu, com certeza, instituisaun Estadu iha obrigasaun para atu bele haree ba iha komutasaun pena, halo redusaun pena, no mós fó indultu ba iha ema sira ne'ebé hetan ona, iha ona direitu atu merese hetan indultu. Por enkuantu ha'u to'o loron hira ha'u sei seidauk haree iha dokumentus ruma ke lori ba ida-ne'ebá, se iha, ha'u hanoin ita prosesa tuir ita-nia trámites legais sira ne'ebé mak iha, hodi nune'e providénsia ba iha ita-nia Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika para atu bele ezerse ninia funsaun hanesan prezidente hodi atribui konsesaun ka ou komutasaun pena ka ou ba iha indultu ne'e rasik. Antes ne'e, Ministru Justisa aprezenta ona lista indultu no komutasaun pena ba dadur na'in 38, inklui Padre Richard Daschbach, atu Prezidente Repúblika fó indultu tanba kondisaun saúde no mós idade avansadu ona. Maibé Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi Dekretu-Lei númeru 45/2025, fó de'it indultu ba dadur na'in neen kompostu husi feto na'in lima no mane ida, la inklui eis-padre Richard Daschbach ne'ebé tama mós iha lista indultu ne'e. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.